Libito lami nginguSabelo Ndlangamandla. Sikhulu sami umntwana inkosi Gasawangwane. Indvuna nguMpongo Ndlovu. Inkundla ngoMathanjeni South. Ngwenyama Ndvuna, umuntu akathathe lelithuba atibongele kakhulu. Emaphepheni kuye kwabhalwa ukuthi I'm one of the youngest MPs kulendlu yabaye esikhulu. Ngibonga kakhulu silo sikhulu ukuthola leli thuba nami kwekuthi ngimelele live la kaNgwane. Silo sikhulu, kwe ngiphindze ngibe ngumfundisi, kunemagama lengiwathanda kakhulu mane akhuluma ngesilumbi, athi, "There cannot be peace where there is no development and there cannot be development where there is no peace." Silo sikhulu, uke wakhuluma emsebenzini wakho ibirthday, wathi live nalingakupha sipho kube sipho sekuthula. Sakubona Ngwenyama wetama tonke tindlela lapho khona live like landlula kuboma unrest, sabona ku constructwa boma reconstruction fund lapho khona siyibona inkosi ukuthi iyakuthanda kuthula, ngoba ngaphandle kwekuthula, Ngwenyama Ndvuna, ngeke ibe khona intuthuko, ngaphandle futhi kwentuthuko ngeke ibe khona kuthula. So singilelinye ilithungo, Ngwenyama Ndvuna, la ilithembile le eMathanjeni South ngingumuntu lomusha kwekubuka kwekuthi naye umfana omncane kangaka awu angakhona kulenta lelive la kaNgwane libe nekuthula. Kube kuthiwa bathi inkosi iyethi waligama, ngabe ngiyaletha mina ngithi awu inkosi yenhlakanipho nguSolomon le, ngoba inhlakanipho lola kuyo silo sikhulu ingetulu, ayichazeki. Sibonge kakhulu, silo sikhulu, kule ma project lamaningi nje la khona. Recently kuye kwafika wena ingonyama wasibusisela iMbakeni Dam. Sibonile abantu labasha bahambile sebathole netitifikethi kweta abantu baseScott bathola titifiketi, sekunabantu lebefundzele kwakha sebanetitifiketi. Sikhuta lwandle sithi bayethe wena waphakathi. Nemanti, silo sikhulu, indzawo yaseMathanjeni kaLavumisa bekwatiwa njengendzawo yendlala, kodwa silo sikhulu sikubonile uhulumende wako ukutikhandla emanti asuke eJozini lokusikhuluma sinemanti aka-water. Kungako sikhuta lwandle wena phakathi. Manje ke sifo saseMathanjeni wena bekunene siyakhala kangokuthi phela silo sikhulu lamanti sebawavalele makhulu lamabhili aka-water, bathi naku ngathi angehla nje kancane, silo sikhulu. Wena waphakathi, sengigcina kunemavile ngiwathandza kosuku losikhulu. LiBhayibheli lithi Moses bekufika esigabeni lapho khona aphelelwa ngemandla, ngoba kunento lekufuna ukuthi siyati, Ngwenyama Ndvuna, kwekuthi uNkulunkulu when he issues or when he gives a vision uniketa umuntu munye and the people must support the vision. So sikhulu sikhulu, ngiyakhumbula linye ilanga kwakunendoda ligama layo kwakunguMoses, yathi noma bese iphelelwe ngemandla kwakunemadoda laseceleni kwayo, emagama akho kwakunguHure naAron, ngoba le message yayiniketwe Moses umsebenzi wayo, yathi noma sephelelwe amandla bebayisonzetela lelitshe bayiphakamise lemkhono yakho. Nami I pledge your support, Ngwenyama Ndvuna, ukuthi sitakusekela sikusupporte umsebenzi live libe nekuthula. Bayethe wena waphakathi.